Grabe, ang bilis. Ganito. Bumapas na depensa. Ice pass. Ay, naglalaro ng agong buko ah. Shoot off the dribble talaga eh. Ay! Yan. Uy! Traffic. Nice day. At tayo. May asin yan? Benson? May asin. Islog mo. Sa'yo ba to? Binili mo? Hindi ko sa akin. Ano yung binibenta mo, pre? Grabe, nothing but the ring. Pang inang dribble yan. Bang bang! Sayang. Ay, gagi. Oh. Laro lang, boss. Laro lang. Laro ah. Pakilo ko na maayos. Hindi nga eh. Mamasa. Oh. Ba! Nice! Naman, naka-okay na tayo ng 2 beses. Ano dyan? Sorry, kumakain boss eh. Pagalitan mo si Arvin. Wow! Depensa! Bira lang makakalaman sa goal. Mabaho. Tuwing kami ba laro? Kasi nga kayo, di ba? Inayos na sked nyo? Hindi na working hours?
5 minutes and 45 seconds. Baka magulang yung magsusumpong. Okay. Good, good, good. Good, good. ISO. Tangin layo. Layo. Ay, bumawi. Nice one. Saba, sige, ikaw lang. Last ball before change. Grabe, angle break. Lagi pa manigasip pang street ball. Oy, nice pass, Kuya Brent. Change. Bam! JM open oh. JM kanan, JM. Tira. Gago lakas. Nice break. Nyari. What happened? Magdanayin pa lang. Forward mo. Stop ko to. Bang. Nice pass. Nawalan tuloy ng gana si JM. Ay! Iwan mo na sa ilalim si JM. 5 minutes. Yan. Oh, bola. Sumuk. Ay! Gago, hindi.
lang. Naman sila, tatlo. 4 minutes, 4 minutes. Puta, hindi nakikita si Justin. Sayang. Na yun eh. Uy! Tatlo pa yun ay dalawa. Nice one. Rekta, rekta! M! Nice pass! 3 minutes! Na bias slow. Tangin ang favorite talaga ni Justin ang mga. Three and a half. 2 and a half pala, 2 and a half. 2 minutes and 20 seconds. Pa! May namamatay sa unog. Uy! Game oh. Game pwesto. Sayang. Game pwesto, game. Rekta, rekta. Whoa. Nice pass. 1 minute, 1 minute. Good. Wow! Eye of the glass. Good, oras. Uy, nice pa. Nice pa sa ilalim. 30 seconds. Tayo natin. Ubusoros. Good. Last ball. Game ball.